wabarakatuh. Kami dari kelompok 6 kelas 1B, kami akan menampilkan sebuah video praktikum tentang teknik relaksasi nafas dalam, batu efektif, dan juga pemaksangan oksigen dengan selang nasal kanul. Saya Mario Yoga Prastio dengan NIM 073 sebagai kameramen dan editor. Saya Gita Hilda Sabila dengan NIM 085 sebagai perawat. Saya Dela Nada Aulia dengan NIM 068 sebagai perawat. Saya Khairul Nisa dengan NIM 074 sebagai pasien. Saya Nadia Salsabila dengan NIM 067 sebagai pasien. Dan selamat menyaksikan. Assalamualaikum. Permisi Bu, apakah benar dengan Ibu Nadia? Iya, benar. Baik, saya periksa dulu gelang identitasnya, nggih. Nggih, benar dengan Ibu Nadia. Apakah Ibu keluarga pasien? Iya, sama. Baik, perkenalkan saya perawat Dela yang akan menjaga ruangan ini dari pukul 12 hingga pukul 5 sore nanti. Hasil pemeriksaan tadi pagi didapatkan bahwa Ibu memiliki keluhan sesak nafas dan juga batuk, nggih. Iya, benar. Untuk saat ini, apakah Ibu masih merasakan sesak nafas? Iya, masih sesak. Untuk keluhan lainnya, apakah ada, nggih, Ibu? Demam dan sedikit pusing. Untuk porsi makannya bagaimana, nggih, Ibu? Terkadang tidak teratur dan disertai penyakit. Untuk porsi makannya habis atau tidak atau bagaimana, nggih, Ibu? Tidak habis. Baik. Apakah ada keluhan lain, Ibu? Tidak ada. Baik, dari keluhan yang Ibu alami, saya akan melakukan teknik relaksasi nafas dalam dan juga teknik batu efektif, di mana teknik relaksasi nafas dalam ini bertujuan untuk mengatur pola nafas Ibu agar teratur, mengurangi kecemasan, meregangkan otot, dan juga mengurangi sesak nafas yang Ibu rasakan. Dan teknik batu efektif ini untuk mengeluarkan dahak ataupun sputum agar batu Ibu dapat mereda dan juga sesak nafas yang Ibu rasakan dapat berkurang. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Baik, kalau begitu saya persiapkan alat-alatnya terlebih dahulu, nggih. Permisi, nggih, Ibu, saya lakukan pemeriksaan terlebih dahulu. Permisi, nggih, Ibu. Ya. Baik Ibu, untuk selanjutnya saya akan melakukan teknik relaksasi nafas dalam.
Apakah ibu bisa duduk atau perlu saya bantu? Bisa. Baik, silakan. Baik, untuk tindakan selanjutnya saya akan menginstruksikan teknik relaksasi nafas dalam. Untuk keluarga pasien juga dapat memperhatikan agar jika pasien terdapat keluhan sesak lagi dapat membantu dengan memberikan teknik relaksasi nafas dalam tersebut. Yang pertama, yakni tarik nafas sedalam-dalamnya melalui hidung. Tahan selama 3 detik. 1, 2, 3. Lalu hembuskan melalui mulut secara perlahan. Untuk selanjutnya, apakah ibu bisa melakukan sesuai dengan instruksi dari saya? Bisa. Baik, kita mulai ya ibu. Yang pertama, tarik nafas sedalam-dalamnya melalui hidung. Tahan nafas selama 3 detik, yakni 1, 2, 3. Hembuskan nafas perlahan melalui mulut. Baik, untuk selanjutnya, apakah ibu bisa mencoba sendiri? Mulai ya. Baik, ibu sudah selesai melakukan teknik relaksasi nafas dalam. Untuk selanjutnya adalah tindakan latihan batu efektif. Permisi ya ibu. Baik ibu, untuk bengkok dan pot sekutunya apakah ibu bisa dipegang sendiri atau perlu bantuan saya? Dipegang sendiri. Untuk selanjutnya ibu apakah bisa dapat duduk dengan tegak? Baik, untuk selanjutnya ibu dapat melakukan tarik nafas dalam, kemudian batuk sekuat-kuatnya, dan apabila yang dirasa keluar itu adalah air ludah, ibu dapat membuangnya ke bengkok. Dan apabila ibu merasakan yang keluar itu adalah dahak, ibu dapat mengeluarkannya melalui pot sekutum tersebut. Apakah dapat dipahami? Iya. Badannya bisa dicondongkan sedikit ibu ke depan. Baik, dapat mulai ya bu. Baik, sekutunya sudah keluar ya bu. Permisi ya. Baik, seluruh tindakannya sudah selesai dilakukan ya bu. Untuk ibu bagaimana perasaannya? Sedikit lega, sisanya sudah sedikit berkurang. Untuk keluhan lainnya apakah masih ada ibu? Tidak ada. Baik, kalau begitu jika ibu merasakan sesak lagi, ibu dapat melakukan latihan nafas dalam dan juga teknik batu efektif yang sudah saya ajarkan tadi. Baik, kalau begitu saya akan permisi terlebih dahulu. Jika terdapat keluhan, keluarga pasien bisa menghubungi perawat dengan menekan bel yang ada di sebelah tempat tidur ibu, ataupun bisa langsung menuju ke ruang perawat. Kalau begitu. Baik, kalau sudah tidak ada pertanyaan, saya permisi terlebih dahulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Sekian video dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.